Hola gente de YouTube, estoy en Corrientes y estamos en la carrera de cuatriciclos y motos. Y también cuatripro. Cuatripro significa cuatriprofesional. Vamos allá a ver la moto de mi papá. Acá estamos con la moto de mi papi. Y acá están todos los competición. Y quiero mostrarles mi cuatriciclo. Miren qué belleza es la mía. Qué belleza, por Dios. Es mío, Es mío, Miren qué belleza, por Dios. Por Dios. Miren que el 4 amarillo. Miren que el 4 amarillo. Voy a hacer... Uy. ¿Cómo te puedo apurar que me estoy cagando y no vas a... Sí gusta eso. Mira las motos ahí. ¡Saluda, Colo! Foto. Estoy grabando para YouTube. ¿Estás grabando? Ahí te hablo, ven que te hablo. ¿Qué? No te hablo. ¿Estás grabando? Sí. Hola gente, amigos de Jeremías. Estamos acá en el enduro de Cacatí Corrientes. Estamos a punto de salir a probar las motos. Y Jeremías no le veo todavía que se esté equipando para ir con el cuatriciclo. Nos vemos. Pero yo corro a la última. Así que a disfrutar la pura vida. Miren aquí el cuatri. Miren aquí el cuatri de mi amigo Rudy. Qué grande. Me pregunto dónde está. Y allá están todos los amigos de mi mamá. Voy a desordenar. Miren eso. Miren esa moto. ¿Cómo era que se bajaba? Ya entendía. Me gusta. Ay, perdón. Gusta. Todo gusta, miren. Ahí está la competición. Está todo. Ahí te tenés que alistar. Esa señora está lista. Papá, ¿te vas a alistar? Sí. Pero allá donde la señora te pide. Pero allá donde la señora te pide. Saluda con la vuelta para YouTube. A Mauri. Hacele hablar a Mauri. Dile que para tu canal de YouTube. Mauri, saluda a mi canal de YouTube. Hola, saludos para todos los del canal acá de Formosa. Estamos en el enduro correntino en Cacatí. Muy bien, un aplauso, Y no era mentira de Corrientes. Miren aquella moto rápido, tengo que enfocar. No se nota nada. Allá está mono. Ahí está mono. Este es mono. Papi, ¿cuándo vas a correr? Ahora ya entramos a probar la máquina. Ale. Esto sí que gusta mi cuatriciclo. Voy a desenfocar, me voy a poner acá. ¿Y eso no le cargas? No, nada. Miren, esto merece una foto. Miren qué belleza. Y miren qué belleza esta, Si les gusta el enduro correntino, den like y suscríbanse. Bueno, voy a cortar el video. Bueno, no lo voy a terminar, pero voy a hacer como un pause. Ya le vi a Rudy ahí. Ahí está Rudy. No te pongas loco, yo puse. Aquí está el largo. De Rudy. Ahora Rudy, saluda a YouTube.
todos, un saludo a todos los que ven mi canal de YouTube, a todos, especialmente a mi amigo Leandro, y a mi amigo Joaquín. Y a todos eso les saludo de mi escuela, a Leandro, a Joaquín, a Nico, a todos los que hicimos el video, a mi prima, a mi primo, a eso. Apoyen al canal, chicos. Sí, ahí.